Motor ka chethap aron karkan alam ki din pen Great Britain mate United Kingdom Prime Minister Rishi Sunak aphan €100 mate sika suriner kebra pharo troxir kebra hini atangka adai kitunang kenang sodda ka berta arju ikha Great Britain mate United Kingdom Prime Minister Rishi Sunak alang liphan gari motor katewar aron karkan pu alam pen raikoma sai khia thengno dia ka chohang aberta somindara dangalong chethang klub anpinlo Rishi Sunak alang like Great Britain mate United Kingdom po atera long non ki khibo ma Prime Minister lo labang solam ki ke klang lake social media hong klamalong alang li hem kong long alo video ka chesalam along seatbelt ke kachepavur ang thek ka vedet penajok len KCR rai ko masai khiatum pang thek tun lo labang so video long thek dun long lok penajok Prime Minister Rishi Sunak amithang chikubir si rai ko masai khiatum phan dia chohang lo Dia chohang et puwai phi setame United Kingdom ate Great Britain arona tengpen hem konglong alo seatbelt si pavur vi plote adai pounds pharui sila pen kodalong an le rock plote pounds pharu pho an setame adai chitu nangchi Raikom saiki pen ke pachinia tengke Prime Minister Rishi Sunak aphan pounds pharui si an si adai ke patu toilo lapen bangso pounds pharui si India tangka pen pangbarlo polotangte sika suriner kebra pharo troxir kebra hini an leji Karbi etum asar lam thepen kipualam aron pulote chujengta arkan unik athema aron pulote kaddu kaweb aphanta isivet lasolong arling thelapen arling so avi binong tangte donatum nangli mathadam ikha lapuson aron ke kroi thekabang phu ilitum aderalong kumatni dojima labang solam karbiang long life pen arjuing tungtuk India mate ilitum aderalong Prime Minister tado lapen Central State Minister anparta kaprek asongja po aphaita do o bonta Prime Minister Rishi Sunak seatbelt kachepavur ve chot ajoine dia kacho hangnang lapen kichok che kelele ajoine adai atangka kitunang ason ilitum aderalong theklong jima nangli mathatha International Desk Report Karbing Long Lai